And slowly you come to realize it's all as it should be. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معكم دارك راي كيو 8 و Guerrilla Mission Operation Doripingoroso. فيها 6 rep automatic defense وايد عندنا mechs. رحت ال Black Market بعت كم شغله، بعت 4 Elerium core واخذت اثنين blue screen rounds. Let's go. Setting course for Sector 1, the Arctic. راح نسوي counter حق ال dark event اللي تزيد ال Avatar Project. Okay، وهذا ال team مالنا. للاسف عزيز الحمر wounded من ال mission، ما ادري ليش. من ال covert action عندنا عيسى العوضي، ابو زهير، وليد، ابو عمر. حطيت له ال advanced stock اللي اخذناه اخر مره، وعنده بعدين ايوه عنده blue screen rounds، تورا عنده blue screen rounds medkit، وسلمان عنده grenade و flashbang. وتورا مع bond مع ابو عمر، فعندنا bond واحد ومشي شغلنا. نقدر نزيد ال bond بس نبي more shredding. نبي ايه؟ نبي more shredding. اللي بسويه شلت ال flashbang وحطيت ال grenade عادي، لان اغلب ال units ال mechs ما يتاثرون بال flashbang، فما نحتاج flashbang. ف we going aggressive here. ف let's go، هذا ال team مالنا، let's go. In this area, and our recon team has confirmed that Advent is now operating some sort of massive psionic transmitter nearby. وي. Shen and Tygan agree. If we destroy the transmitter while it's still connected to Advent's network, their operations across this entire region could be crippled. Advent has constructed a psionic transmitter in this area, tied directly into their primary network. Our intel suggests destroying it while it's still connected will severely damage their مكات linked شوفوا. systems. Plant the explosives before they have a chance to pull the plug. Hostiles making the rounds. Objective in range. Spectre Spectre. That's affirmative. حلوين، let's go. Okay، خلينا نروح aggressive شويه. Good to go. Roger. Okay, in on the base. تورا. Okay. وليد ترى تكون Will do. اول دور double movement، next turn we engage. تمام، next turn we will engage. يلا okay، let's start engagement. ابو عمر 1 shot kill، go. الزلم blue screen rounds my friend. Okay، ما راح بعيد، ممتاز. Okay، من عنده blue screen round؟ تورا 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 تورا، you will take damage here. Okay، وليد. Okay، ابو زهير تقدر تتحرك. اول شيء ابو زهير بيسوي لنا ابو زهير ما يقدر يتحرك، pin down، ما في مشكله. وليد، وليد تعال هني. Oh, we activated more enemies. Shit. 3 mechs. وضع حامي كنا. Okay، نفرض. زين الحين نحتاج grenade يا معلم. Si può fare. Okay. Grenade. اخ، barely توصل لهم كلهم. زين بعدين من عنده extra actions هني؟ Bond بين التورا وابو عمر، not bad. خل نروح اول شيء هني نتخلص من هذا. زين ليش انت ما تشوف شيء؟ اخ. ال hack هذا شو يسوي؟ Ich sehe es mir an. نعم. Run and gun ما نبي. زين، ابو عمر خذ الاكشن ماله للاسف. احنا الحين اللي نبي نطيح واحد منهم. تمام، ف اذا بنطيح لازم تورا يقدم. تورا راح تشوف واحد منهم كافي. Okay، 72% مع boom. Blue screen rounds, ladies and gentlemen. بعدين وزهير راح يتقدم، سلامة الله. بعدها simple mimic beacon. Okay سلمان، انت راح تاخذ ال timer. Well done. As we had hoped, the network separation has been temporarily delayed. يا سلام. يا سلام على ال mimic beacon. Okay ابو عمر. Okay الحين تورا اللي عندهم blue screen rounds خلي يقدمون. Genug gewartet. رصه. Boom. خذ عليهم one shot ات كثر ما تقدر. خلينا نفضي هالمكان حق ابو عمر. ابو عمر ولا تمشي انت تزحف. لا يبا عطى blue screen round, ladies and gentlemen. Blue screen round. Se lo dici tu. Okay ابو زهير. عيسى رص هذا. Nice. بعدين قدم. بعدين قدم. اي did I activate more enemies؟ لا هذا قاعد ينحاش. Okay اقول له مو منطقية هذه. Okay من عندنا Overwatch. Overwatch. Hunker down. ال pack الاخير ورا حيل ما في مشكلة، بس خلينا نقدم احنا. احنا نبي نشوف ال transmitters وينهم. ما في مشكلة نقدم ويجي دورهم ان شاء الله. في شيء تحت؟ ما في. Okay ابو عمر انت راح تدوس تيربو هني. نروح للصوب. كيف يطلع لنا transmitter ولا شيء؟ ما في. Okay ما في وقت. شنو هذا؟ وين ال transmitters؟ لازم ناخذ double move next turn ان شاء الله. Reload. اوه وليد قدم لي. الوضع كلش مو شيء. Whatever you say. Overwatch. Mi fido. Und weiter geht's. Roger, holding. انا مستغرب انه ما قاعد يجيب transmitter. تورا دوس. Und los geht's. Ziel in Reichweite. Okay في transmitter هني. نعم بابا. زين خلنا نعطيه مكان هذا ابو عمر. Okay, vado. Natürlich. Seems doable. خلنا ننزل تحت ابو زهير يمكن نلقى transmitter. Okay ما في. هذا يبيلها تيربو. No problem, boss. بين Overwatch. Da die Guardia. Overwatch. Biete Feuerschutz. Bin Overwatch. dabei. يلا الحين لازم ندش حيل. روح. Endlich. Hier sind Advent-Truppen. لازم ندش حيل الحين لأنه ماكو وقت. هذا هناك فوق. Okay. 70 70 هذا أبعد واحد. Überprüfe. وعدنا لكم. هم دشوا العيال حاسون. سويت وايد اخطاء، واحدة منها ان ما فكرت بال blue screen round. انا مشكلتي انه منو عنده blue screen round؟ ابو عمر وتوره. فخلينا نشوف شلون راح نسويها هاي. تمام، فهني يشوفون transmitter. حلوين، انت تشوف هني 73%. زين، بعدين عندنا option grenade اذا قدرنا نروح وايد داخل، هم بعاد حيل. زين وليد شنو تقدر؟ ولا واحد تقدر تسوي له slash، ولا انت تقدر، بلا تقدر تسوي فلاش حق هذا. تقدر تسوي له فلاش. جميل. ابو عمر عنده 73% kill، او اقدر اعطي تورة على اساس يشوف اللي ورا هذاك ويذبحه، ما يندرى. سلمان هني حد يقدم. نبي احد يقدر يشوف ال transmitter الحقيقي. زين ابو زهير. ال transmitter ما يشوف الا واحد، يعني نقدر نخليه نودي وليد full قدام اساس يسوي planting حق انت يا من وين نسوي له plant هذا يا ابوي؟ 1 ناكل damage من هناك. I guess ما عندنا او عندنا area suppression. ما فرقت ال area suppression عن هذه. بسم الله. Nice. هذا one enemy out. حلوين. بعدين عيسى العوضي يقدر يروح run and gun، ما في عنده flanking options. يقدر يروح run and gun هناك، يحذف grenade. سلمان اتوقع نبي ال grenade مالتك هنا اذا تقدر توصله. ما يوصل ولا شيء. Okay 50% take it. 1 damage. Nemico ancora vivo. زين. Jagen wir sie. Run and gun. Und ab geht's. خلنا نعطيهم different targets. اتوقع هذا ينفجر. لا. المفروض اني اسوي ال grenade بعدين اطق. هذه غلطة الشاطر ب10. ما عليه. زين هذه غلطة الشاطر ب10. زين زين انت تقدر تسوي فلاش بس راح تصير ال flanked من هناك. فلاش مشكلته يسوي flank من هناك. مو قادر اسوي له flank، مو قادر اسوي له شيء. Okay وليد انت راح تروح هنا، تقدم كثر ما تقدر. ابو زهير عندك 9 health. Okay مع فلاش مع خرابيط. فلاش 7 to 9 حتى ما اذبحه، ما هذه المصيبة. اللي راح اسويه راح اسوي شي، راح افرق الشباب واشوف شنو يطلع معي الدور الجاي. هذا راح اتوقع يروح عند وليد الحين. ايوه ابو زهير sure no problem. Shadow bound في ايده ما في مشكله. اتوقع عندنا revival protocol مع تورا، فهذا راح تكون easy ان شاء الله. هذا الدور راح. انا مو خايف من ال Spectre كثر ما خايف من ال Mech انه يطق علينا rockets ولا شيء، بس ما عنده احد flanked. Suppression والله من كيلو صلخ هذول الاثنين. وليد يا سخيف، transmitter مكانه والله مكانه هني سخيف، ما اقدر اوصل له. زين زين في مشكلة okay still عندنا بعد دور. الحين عندنا 70%، عندنا اكشن، اقدر ال shot، نقدر نوزع الشوتات مالتنا. Okay ابو عمر روح cover، بس ابو عمر ما عنده reload. Okay let's take non regrettable هذول. Nice، هذا ارتحنا منها. حلوين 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 حلوين. هذا سلمان طول ال mission ما منه فايده. تدري شلون سلمان؟ اوقف بدون cover، خله اعاقبك شوي، خل منك فايده يا اخي. ايوه يا جميله في جمالك. زين الحين نروح هني. 76 عطى درعم. 3 dodge very nice. زين على العموم لازم نكسر ال transmitter. منو عندنا يقدرون على ال transmitter؟ 1 2. Okay انت راح تروح حق ال transmitter. لا شلون؟ انت روح اذبح هذا السخيف. وين؟ وين؟ Nice. هذا راح. ابو زهير قام، اتوقع الحين ابو زهير. Yes. And deploy charges. That's easy. اخذنا damage، ما فرقت ابو عمر وتورا صح. بس easy easy. في شويه اخطاء صارت بال scouting، المفروض انا كنت ما اسوي scout بتورا وابو عمر على اساس انهم عندهم ال blue screen على اساس اوزعها، شويه كان يبي لها شوي. وهم اللي عندهم ما وزعت ال blue screen، ما اعطي حق اثنينهم عندهم bond مع بعض، اقدر اطق bond اطق ما رضيت عدل. يعني شفتوا قوه ال blue screen round. وزهير lieutenant. Enemies gain 3 per enemy you can see. Cut throat biological enemies have a chance. وهذا قوي حق ال scouting، بس let's go more damage. واخيرا field surgeon، لا للحين نبي لك medical protocol. شوف ابو عمر معنا ابو عمر ليش ما تدمج؟ لانه حاط له blast padding، عنده shield ين، فما تدمج ابو عمر. طب OP Advent strike، حلو حلو، يا سلام. You and your crew 7-7 have intel. dealt another serious blow to the aliens' efforts today, Commander. حاضر يا معلم. Impressive work. الله يسلمك. انزين، الحين راح نسوي contact، بس نسوي contact حق منو؟ ما نبي supplies. زين، شلون ناخذ ال make contact حق New India؟ ما نبي New India. هناك في facility؟ ما في. انا هني مشكلة، الزيادات كلها هني. شنو content bonuses؟ Army inside knowledge، the effects of weapon modification increased. Okay، هني نبي نروح. Nice. Commander, we've utilized all of our available communications capacity. We can't establish any new contacts until we Oh, that upgrade our ممتاز. systems. Right. Attempting to establish local خلصنا. regional skill contact. Mining ما نحتاجه. Right، بعدين proving ground، choose project، spider suit، plasma grenade، 75 supplies. ما عندنا supplies. يومين وال alien debris يخلص، اتوقع راح يعطينا supplies. اي reduce avatar project. Our actions have succeeded, and the Nice. elders grow fearful. Recruit scientist، recruit engineer، choose hunter، recruit scientist. فيها promotion، خلها بعدين. اول شيء بضمن انا هذه، لان ابي مع ال Reapers بعد وحده. فال lieutenant من عندنا؟ جوندمون، soldier ويل، ما فرقت وليدان. SOG optional، sergeant، Templar، double melee، double action. تمام، confirm. I'll order my people Go. to get underway immediately. حلوين، كذي شغلنا طيب. Idle staff proving ground، خليك هني. مشكلة ما عندنا supplies عشان نسوي شيء ب proving ground. Under Elenium، low income، هذا كله راح يتعدل، بس يبي لها صبر شوي. We have made a number of Okay، new هذه intel. discoveries, Commander. حلو. Okay، experimental weapon. I foresee ممتاز. a number of valuable applications stemming from this technology. I'll have a report assembled as soon as the Nice. research 100 is complete. Supplies. نقدر نبلد Scilab؟ لا، كل شيء يبي له supplies، بس الاهم ما علينا plasma grenade. Sounds good, Commander. I'll let you know as soon as the project is ready for deployment. في projects مهمين، بعدين يجون اخر شيء انت يا ال plasma grenade وربعه، مو ال plasma، ال Scilab، راح يجي له وقت، بس انه خلينا نخلص project مهمين. When inspired, our team is actually quite efficient. هذول وايد اقوياء. بعدين Viper autopsy، اساس ال improved medkit. Although I بعدين ندش على اليريوم. وضعنا سليم. عندنا idle staff، unstaffed engineer عندنا. تعال power، سوي شيء مهم في حياتك. حلو، nice. Commander, the aliens aren't slowing down. They've already got multiple facilities operating across the globe. We're اتوقع running الحين out of راح time. يجينا not think I could retaliation have mission. predicted this outcome. Okay. Though it is intriguing. I الحين find it Elerium. unusual, to say the least, that the subject so often referred to in the past as the Thin Man has now been revealed to actually be a genetic derivative project. of this wholly reptilian creature. I agree. That is an important task, Commander. Two Viper corpses، 50 supplies، Shadow Keeper خلنا حق بعدين. ووه. قاعد نشتغل زين، ما قاعد يوقفون. Commander, the aliens continue to make progress on the Avatar project. Signals coming through clear. New regional contacts وطلعنا Warlock بعد. Come to strike at me. زين، ليش وين اخر مكان باسيا؟ Arrival. انا مو فاهم ليش وين اخر مكان باسيا؟ Western Europe، Eastern Europe، New India. يمكن لازم ناخذ نيو انديا. انا مضيع، انا رحت هناك ومفروض اكون هني. يلا ما عليه. زين الحين شنو عندنا؟ Allies faster. انت next building is resistance contact، عشان نزيد ال resistance contact مالتنا. ايوه مثل ما قلت لكم retaliation mission، وهذا راح يكون ان شاء الله في ال mission الجاي. كوعوا لي like و subscribe، وما محدثكم دارك راكيوت. السلام عليكم ورحمه الله. زين كويتيين، يعلكم الماح ان شاء الله.